Diolch i byddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron, ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti, gofyn i ti i dywallt ysbryd arnom, ac y bydd ein haddoliad yn dwy'n clod i'th enw di, yn dy blesio di, ac pedwar deg, glân geriwbiaid a seraffiaid, ferdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynol seiniau dibaid canant fawl eu harglwydd cu. Emyn rhif 40 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf ar y neuadd. Bydd ein cyfarfod gweddi'n cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis, sef nos Iau yma, Medi'r 15fed, Medi 15. Felly cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal wythnos yma. Ein hoedfa nesaf pnawn syl am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 350, 350.
yn darlleniad o Epistol Paul at y Philippiaid, y 3 benod, Philippiaid penod 3, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Philippiaid 3, adnod 1. Weithiau'n fy mrodyr, byddwch lawen yn yr arglwydd, ysgrifennir un pethau atoch gen i fi yn wir nid yw flin, ac I chwythau y mae yn ddiogel. Gochelwch gŵn, gochelwch y ddrwg weithwyr, gochelwch y cydoriad, cynnes yr enweidiad ydym ni, y rhai ydym yn gwasanaethu Duw yn yr ysbryd ac yn gorfoleddu yng Nghryst Iesu ac nid yn ymddiried yn y cnawd. Ac bod gennyf achos I ymddiried I yn y cnawd, os yw neb arall yn tybied y gall ymddiried yn y cnawd, mae fi yn fwy. Wedi enweidi arnaf yr 8fed dydd o genedl Israel o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o'r Hebreaid, yn ôl y ddeddf yn Pharisead, yn ôl sel, yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sydd yn y ddeddf, yn ddi ar gyhoedd. Eithir y pethau oedd elw I mi, y rhai hynny a gyfrifau sy'n golled mwyn Crist. Ie, yn ddi amau, yr wyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd Arddechowgrwydd gwybodaeth, Crist Iesu fy arglwydd. Mwyn yr hwn am colledwyd ym mhob peth, ac yr wyf yn ei cyfrif yn dom, fel yr enillwyf Grist. Ac ceir ynddo heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Fel yr adnabyddwyf a grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau gan fod wedi fy nghydffurfio a'i farwolaeth Os mewn un modd y gallwn gyrheiddyd atgyfodiad y meirw, nid fel pe bawn wedi ei gyrheiddyd eisoes, neu fod eisoes wedi fy mherffeithio, eithir dilyn yr wyf, fel y gallwyf ymaflyd yn y peth hwn hefyd yr ymaflwyd ynof gan Crist Iesu. Y brodyr, nid wyf fi yn bwrw ddarfod I mi gael gafel, ond un peth, gan anghofio'r pethau sydd o'r tu cefn, ac ymestyn at y pethau o'r tu blaen, yr ydw yn cyrchu at y nod am gamp uchel alwedigaeth Duw yng Nghryst Iesu. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall I ddod ger dyfron ac I ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod at orseddfainc sydd yn orseddfainc o ras. Ac o Dduw, I ni yn gofyn I ti yn helpu ni fod yn ymwybodol o'r ffaith ein bod yn dod i'th gwmniaeth di, i'th bresenoldeb di, ger bron dy orseddfainc di. Ac yr wyt ti yn croesawu rhai fel ni, oherwydd ein bod yn dod yn heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. A thrwy yr hyn a wnaeth I ni yn gallu dod yn hyderus o'r flaen ac yn gallu dod yn mawl ein deisyfiadau ger dyfron. I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch I ti am ein tynnu ni allan o'r carchar tywyll di. Ac I ni yn gweddio Dduw ar I ni lawenhau o'r newydd y dydd hwn, wrth I ni ystyried yr hyn oll yr wyt ti wedi ei roed I ni, yr hyn oll yr wyt ti wedi ddarparu ar ein cyfer, yr wyt ti wedi rhoi heddwch yn ein hyneidiau yng nghanol y byd sydd yn llawn cythrwbl a thristwch a ofnau a phryderon. I ni yn gallu pwyso arna ti. Ac yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yn Dduw sydd yn rheoli pob dim y mae cyfan yn dy ddwylo di. Ac felly o Dduw I ni yn gallu tystio i'r ffaith ein bod yn gallu pwyso yn llwyr arna ti am iachawdwriaeth, ond hefyd yn pwyso arna ti yn llwyr am holl ddigwyddiadau bywyd. Ac felly o Dduw I ni'n cyflwyno ein hoedfa I ti nawr yn gofyn I ti I ddod yma atom ni fel dy blant, o Dduw yn dod gyda pryderon ar ein celonau, yn dod gyda ofnau a thristwch, gymaint o Dduw mewn amryw sefyllfaoedd, dyrys a blin. Ac o Dduw, I ni yn gweddio trwy nerth yr ysbryd glân, y byddi di yn dod ac yn cysuro y rhai sydd mewn angen cael eu cysuro. Y byddi di yn dod I godi celonau y rhai sydd yn isel eu hysbryd. O Dduw, y rhai sydd yn ddall, y byddi di yn agor I llygaid mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr ac yna o Dduw mwyn iddynt cael gweld y gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, I ni yn gweddio am y rhai sydd yn dioddef, I ni yn gofyn I ti I ddod ac I gyffwrdd, I ni yn credu dy fod ti yn Dduw sydd yn gallu gwneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl I ddyn.
Ac o Dduw, yr wyt ti wedi'n gwahodd i ofyn pethau yn dy enw di, yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti ddod ac i wneud y pethau rhyfeddol hyn, i ddod â iechyd o Dduw, i ddod â chysur, i ddod â'r rhai o dywyllwch i oleuni. I ni'n gweddio am y pethau hyn i gyd, maddau ni o Dduw mor aml dydyn ni ddim yn gofyn pethau mawr ohono ti. I ni'n gweddio bydde di yn gwneud rhyfeddodau yn ein plith y dydd hwn. Ac fel bydde di yn cael y mawl a'r clod, y bydde di yn cael, bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. O Dduw, mae'r byd yma yn ei ddywyllwch, yn ei anghyrediniaeth, yn troi cefn yn llwyr arna ti, ddim yn ystyried unrhyw bosibilrwydd o'th berson di. Ac o Dduw, i ni'n gweddio ar ei ti ddod a dangos i'r rhain dy fod ti yn Dduw sydd yn fyw, dy fod ti yn Dduw sydd wedi creu y byd, dy fod ti yn Dduw sydd yn rheoli'r byd, ac o Dduw bod y cyfan yn dy ddwylo di. Felly o Dduw, tyrd gweithio yn ein plith ni yma, ni'n cyflwyno'r holl ddydd i ddofal di, a paratoni ar gyfer wythnos i fyw, i dogoneddu di, i danrydeddu di ym mhob peth y byddwn ni'n ei ddweud a'i wneud. Tyrd i'n plith felly, ni'n gofyn am dywalliad ysbryd glân arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 421. Mewn anialwch rwyf yn trigo, temptasiynau ar bob llaw, heddiw tanllid seithau yma, fori tanllid seithau draw. 4-2-1, gewn ni sefyll i'w chanu. Yeah.
Bydd awy'n testyn o Philippiaid y drydedd benod ar 8fed adnod. Philippiaid 3 adnod 8. Ie yn ddiamau. Rwyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd ardderchowgrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Mwyn yr hwn ymcolledwyd ym mhob peth ac rwyf yn ei cyfrif yn dom fel yr enillwyf Crist. Nawr mae pob troedigaeth yn hanes sydd yn werth ei glywed. Mae o wastad yn felys ac yn braf ac yn bleser cael clywed sut mae rhywun wedi dod yn Gristion. Ac efallai gellir gofyn y cwestiwn yma i chi, petai rhywun yn gofyn i chi yr hanes sut eithoch chi'n Gristion, ac does dim ateb ganddo chi, does dim tystiolaeth ganddo chi, yna mae yna le i bryderu. Ond allwn ni hefyd dweud, petai chi yn gallu rhoi hanes, dyw e ddim o reidrwydd yn golygu bod yr un hynny yn ddilys ac yn gywir. Achos dwi wedi clywed rhai yn rhoi tystiolaeth, ac mi fyddech chi'n amain fawr ei bod nhw wedi cael unrhyw brofiad o gwbl. Ond, pan i chi yn clywed hanes troedigaeth rhywun, mae yn aml iawn, yn enwedig pan mae rhywun wedi cael gafel go iawn, mae e'n werth ei glywed, ac yn fraint i glywed. Ac bydych chi'n cael 10 person yn yr ystafell ac un ar ôl y llall yn rhoi ei hanes, yr un egwyddorion fyddai ym mhob troedigaeth, yr un fydde'r pethau pwysig. Mi fyddai pob un yn dweud yr un pethau, ond mi fyddai'r manylion, yr amgylchiadau yn amrywio. Ac felly mae e wastad yn hyfryd, ac mi fyddech chi'n gallu uniaethu a phob un, ond efallai byddech chi'n gweld, wel, mae hanes nhw'n wahanol i fi, ac uniaethu mwy gyda rhywun arall, ond byddech chi gyd yn dweud, yr un yw'r hanes, yr un oedd y prif ddigwyddiadau. Ac felly yn hanes troedigaeth Paul, mae e'n hanes hynod o ddiddorol. Mae e'n hanes cyffroes. Mi fydden ni'n tybio, falle byddech chi'n gallu dychmygu petai Paul yn cwrdd â rhywun ac yn mynd i siarad rhywle, mi fydde fe'n atgoffa fi o rhywun fel Bob Dickey pan mae e'n dod i bregethu. Dwi ddim yn gallu peidio a roed ei dystiolaeth. Dwi ddim yn credu bod fi wedi clywed un pregeth gan Bob Dickey lle na dwi yn gallu rhoi rhyw gyfeiriad at ei dystiolaeth. Pinnau bod yn neud pan mae draw fan hyn a ddim gatre dwi'n yn gwybod, ond dwi'n dweud wrtho fe, dwi byth yn blino yn clywed e. Mae e'n fwy cyffroes, bob tro dwi wedi glywed e. Byddwn ni'n tybio rhywbeth fel hanes Paul, ond petai chi ddim yn cael troedigaeth felly, petai yn rhywbeth llawer mwy tawel, mae hynny hefyd yr un mor gyffroes. Ac mae'r cyffro yn yr amrywiaeth, yn yr pethau sydd yn uniaethu pob un gyda'i gilydd, ac yn yr amrywiaeth yn clywed y modd y mae pobl yn dod i gredu. A pan yn clywed hanes Paul, mae e mor gyffroes, ac ond yw yn llenwi'r Cristion gyda gobaith. Gobaith am gyfeillion, am aelodau o'n teuluoedd ni. O nag yw yn llenwi chi gyda gobaith am eich teuluoedd chi. Pan ych chi'n gweld y byd yn cael gafel. A pan mae'r byd yn cael gafel, mae e fel rhyw fath o grafangau. Ac mae'r crafangau yna fel, dwi'n gallu dychmygu'r gwersi, gwaith coed a metel yn yr ysgol a'r clamps yna. Ac chi'n troed y peth metel yma rownd mwyn dal y pren yn ei le. A dyna beth dwi'n dychmygu yw pechod ar byd ar ein plant ac ar plant ein plant ac ar ein perthnasau ac ar ein teuluoedd ni, ar ein cyfeillion ni. I ni'n gweld efallai y byd yn tynhau ac yn tynhau ac yn tynhau a chi'n trio rhyddhau nhw o'r byd a chi ddim yn gallu. Chi ddim yn gallu, mae'r byd mor gadarn yn ei afael. A chi'n trio tynnu nhw o'na a chi ddim yn gallu tynnu nhw o'na. Mae e fel beth chi'n meddwl, mae'n amhosib. Mae'n amhosib i tynnu'r byd oddi arnyn nhw, achos yr eiliad mae'r byd yn cael gafel, a ni'n gwybod mae hwnna o enedigaeth, ond yma yna rhyw elfen arall, ond yw e wrth tyfu fyny ac yn mynd trwy arddegau ac i gyfnod i fod yn oedolyn, i chi'n gweld y modd mae'r byd yn cael ei gafael yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Ac fi'n siŵr byddai'r rhai wedi meddwl am rhywun fel Paul, pa obaith sydd gan hwn i gredu? Pa obeth sydd gan dyn fel hwn?
Pa o beth, falle byddwch chi'n tybio rhai chi'n abod. Maen nhw yn y byd ac mae'r byd wedi cael gafel. Mae e fel petai yn amhosibl i unrhyw beth i ddigwydd, i ryddhau gafel y byd ac i'r Efengyl i cymryd gafel yn nhw. Mae'n edrych yn amhosibl. Ond eto Paul roedd ar ei ffordd i wneud niwed i achos Iesu Grist. Mae'r elfen yma hyd yn oed yn fwy eithafol. Roedd Paul yn llawn sel a llawn brwdfrydedd a llawn atgasedd a chysineb at waith Iesu Grist. Roedd e'n mynd ar ei ffordd i ddinistio'r eglwys ac i ddinistio Cristnogion. Dyna oedd ei waith e. Roedd e am ei lladd nhw. Roedd e am ddinistio pob un tystiolaeth o Cristnogaeth. Dyna pa mor ffyrnig roedd e yn erbyn yr Efengyl. Ond beth ddigwyddodd? Mewn eiliad, yn ddisymwth, mewn amrantiad, deliwyd ar apostol Paul fe trawsnewidiwyd. Dim ond eiliad sydd ei hangen. Ar y ffordd. Eiliad i agor llygaid, i weld eich cyflwr ac i weld eich pechod. Chi bod, does dim angen hyfforddiant o fisoedd. Mae'r arglwydd yn gallu goleuo llygaid enaid mewn eiliad ac mae'n gallu wneud e ar y ffordd. Falle bydd rhywun ar ei ffordd i rhyw glwb nos Wener nesaf, neu nos Sadwrn. Efallai bydd rhywun ar ei ffordd i gymryd cyffuriau. Efallai rhywun ar ei ffordd i feddwi yn racs ar y ffordd lawr stryd y Frenhines, efallai yng Nghaerdydd neu'n ganol Llundain neu lle bynnag. Efallai bod rhywun wedi rhedeg i ffwrdd a mynd i ryw wlad tramor ac yna lle maen nhw'n bellteroedd y byd ac maen nhw ar ei ffordd i wneud rhywbeth na ddylsen nhw'n wneud. Efallai ar ei ffordd i rhywbeth sydd yn gwbl groes i'r Efengyl. Ar ei ffordd i unrhyw le fel Paul, roedd e hyd yn oed yn waith, roedd ar y ffordd i ladd Cristnogion. Ond mewn eiliad, ar ei ffordd, cyffyrddwyd e gef. Ac felly mewn eiliad gellir gweld trafeddodau Crist, lle gynt cymerwyd oes i geisio a deall a methu. Mae rhai efallai'n honni bod nhw wedi ceisio ac wedi methu, ond chi'n gwybod beth, dim ond eiliad sydd eisiau i'r ysbryd glân i ddod ac agor y llygaid. Allech chi wedi bod yn y capel am 10, 20 mlynedd, hanner canrif, yn gwrando ac yn falle'n ceisio i ryw bwynt ac yn trio deall a ddim yn gallu deall, ond yna mewn eiliad. Os yw'r ysbryd glân yn dod ac yn agor y llygaid, yna mewn eiliad, yn syth, i chi'n gallu gweld. Nawr dyna yw hanes Paul. A dyna yw rhyfeddodau yr Efengyl. Wel, yn ôl yr adnod yma, hoffwn i edrych ar y gwybodaeth yma. Mae'n air mawr, Arddechowgrwydd. Gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Dyna chi air hir. Dyna chi air ardderchog. Arddechowgrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar wybodaeth anigonol, ac yna ar y wybodaeth ardderchog, ac yn olaf ar y wybodaeth achubol. Dydw i ddim yn trio bod yn glyfar, ond mae werth dweud e pan dwi'n llwyddo, achos mae'n hyfryd i gallu dweud. Roedd yn nhad i'n aml yn gallu cael 3 pwynt, a pob un yn dechrau gyda'r un lythyren. Wel, dwi wedi cael 3 pwynt, a llythyren gyntaf a'r ail yn dechrau gyda'r un lythyren. Felly mae hwnna'n werth rhywfaint o bwyntiau. Gwybodaeth anigonol, fi'n gwybod ar un gair yw e, gwybodaeth ardderchog a gwybodaeth achubol. Wel, yn gyntaf, y gwybodaeth anigonol. Ie, yn ddiamau, yr wyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd ardderchowgrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Wel, mae yna wybodaeth sydd yn anigonol ac mae yna wybodaeth sydd yn ardderchog. Dyna be mae'r adnod yn dweud wrthyn ni. Mae yna wybodaeth sydd yn ardderchog ac mae yna wybodaeth sydd yn anigonol. Ac oherwydd natur dyn, oherwydd y cwymp yn amser addag Efa, oherwydd y cwymp a berodd dallineb i ddyn, mae dyn nawr yn dyheu am wybodaeth, ond y broblem yw mae yn dyheu am y wybodaeth sydd yn anigonol. Dyna'r broblem. Mae cymdeithas trwy gydol yr oesau yn dyheu am wybodaeth, ond yn chwilio amdano fe yn y mannau anghywir ac yn camddeall yr hyn sydd yn bwysig. Ac dyna yw natur dyn. Dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Ar draws y byd, pa bynnag genedl, pa bynnag oes, yr hyn sydd yn wir yw dyheu dyn am wybodaeth o ryw fath. Maen nhw'n dyheu am wybodaeth,
ond y math anghywir. Yn gyntaf, pa fath o wybodaeth? Y wybodaeth efallai o fod yn hapus, mae'r llawer. Maen nhw eisiau gwybodaeth. Sut fedra i fod yn hapus? Ac maen nhw'n darllen y cylchgronau, maen nhw'n edrych ar y teledu, sut fedra i fod yn hapus? Sut fedra i ddeffro yn y bore ac yn teimlo'n fodlon fy myd? Sut fedra i fynd i gysgu yn y nos yn hapus fy myd? Ac felly maen nhw'n trio darllen pethau, maen nhw'n trio siarad gyda pobl, sut fedra i fod yn hapus? Ac yna maen nhw'n ymchwilio myd pleser efallai sydd yn dderbyniol ac yn foesol, yn iawn, dim problem. Ac yna mae rhai yn chwilio am hapusrwydd yn y byd sydd yn anfoesol. Ond pa bynnag math o bleser yw mae dyn trwy'r canrifoedd yn deheu am y wybodaeth yma, ond diw nhw. Mae dyn yn treulio lot o amser yn deheu am y wybodaeth sut fedra i fod yn hapus. Dyna sy'n mor bwysig I ddyn yna, y wybodaeth o sut gellir fod yn fwy llwyddiannus. Mae yna rhai yn treulio oriau, yn trio darganfod sut fedra i fod yn fwy llwyddiannus, ac mae yna bentyrau o erthyglau wedi cael ei ysgrifennu ar sut i fod yn lwyddiant os ych chi mewn byd addysg. Mae yn peri pentos i chi. Dyn nhw byth yn fodlon. Os ydych chi'n athro da, allwch chi ddim fod yn athro da. Chi'n meddwl pam? Achos gallwch chi fod yn un gwell. Dydyn nhw byth yn fodlon. Allwch chi ddim wneud gwaith da. Chi'n pam? Achos mae rhaid ni godi'r safonau I fod yn blentyn gwell. Os ych chi'n lefel 4, mae rhaid chi fod yn lefel 5. Os ych chi'n lefel 5, mae rhaid chi fod yn lefel 6. Cyn bo hir, fydd yn lefel 39 neu rhywbeth. Achos mae rhaid I chi gwella. Mae rhaid fod yn lwyddiant. Ac mae yna lerthyglau diri. Sut fedrwch chi fod yn lwyddiant yn eich gwaith yn y byd addysgiadol, beth bynnag yw yn eich swydd, lle bynnag yw Os ych chi'n werthwr, mae rhaid chi ddysgu sut allai werthu'n well. Chi berchen siop, sut allai fod yn fwy o lwyddiant yn y siop? A mae pobl yn treulio oriau mwyn darganfod sut fedra I fod yn well, sut gai fwy o arian, sut fedra I fod yn fwy poblogaidd, sut fedra I cael mwy o bŵer, sut fedra I cael mwy o statws. Fi clywed rhai yn dweud hyn, mae'r ffordd I chi'n gwisgo'n bwysig. Os chi eisiau cael statws, os chi eisiau cael pŵer, mae rhaid chi cael y dillad iawn, a mae yna ddillad arbennig I ferched. Mae rhaid nhw cael yr gwisgo pwerus yma maen nhw'n galw Mae rhaid chi wisgo mewn ffordd arbennig sy'n mynd I ddychryn pobl, ac yna I ddynion, mae'n dweud sut I chi fod I wisgo. Os ych chi eisiau dangos I bobl, mae rhaid chi ddangos bod chi'n un ohonyn nhw, ond eto gyd cam yn ôl. Mae yna rhyw ddamcaniaethau diri ar sut I fod yn lwyddiannus. O'r wybodaeth academaidd, dyma chi broblem. Mae yna sawl un yn gosod gymaint o bwysles ar hyn. Addysg yw popeth. Hyd yn oed am yn dristwch mawr ym myd Cristnogol. Ymlith pobl sy'n honni bod yn Cristnogol. Maen nhw'n dweud, addysg yw popeth. Mae'r rhaid I ni. Dwi'n dweud na, achos bydd fe'n anysgrythurol I ddweud na. Mae yna gymaint o bwysles ar addysg. Mae'r rhaid I ni'n ein siŵr bod ein plant ni'n gallu darllen, ac yn gallu darllen llyfrau hefyd nhw drafferth, a sillafu pob gair, yn gwybod I table, yn gallu gwneud y mathemateg, yn gallu gwybod ple mae'r prif ddinasoedd yr holl wledydd y byd, ac yna neud yn siŵr mae nhw sydd yn cyrraedd y top ym mhob dim. Addysg yw popeth, ac mae cymdeithas yr un fath, mae'r eglwys yr un fath ar byd. Mae'r byd yn dweud, addysg yw popeth. Cred rhai mae addysg yw ateb problemau cymdeithas. Ond nid ydyn nhw'n dweud hynny. Credan trwy ddweud wrth bobl am broblemau yna na fyddant yn dilyn yr un llwybrau hynny wedyn ni. Dyna be mae'r cymdeithas yn dweud. Maen nhw'n dweud, os newn ni addysgu plant, yna fydd yn helpu cymdeithas. Os ddysgwn ni plant am gyffuriau pan maen nhw'n 5, yna fe fydden nhw yn troi I ffwrdd ohono fe. Os dysgwn nhw am anfoesoldeb, dwi'n mynd defnyddio gair anfoesoldeb, achos ddim fath beth ag anfoesoldeb. Bron iawn, yr addysg am moesoldeb yw mae anfoesoldeb yn foesol. Dyna pa mor bell I ni di mynd, ac I ni'n dysgu nhw, a beth I ni'n dweud yw'r peryglon o fewn hynny o ran iechyd nhw. Dyn nhw'n poeni am moesau cymdeithas. Maen nhw'n dweud, dysgwch y plant am yr holl bethau yma, a rowch y wybodaeth iddyn nhw, ac yna fe fyddan nhw'n gwella fel pobl. Dyna beth maen nhw'n dweud. Sa'n gwybod, sawl darlith dwi wedi bod yn ddi, a maen nhw'n dweud, dwi'n eistedd I fyny, dwi'n sori, chi'n anghywir. Chi'n siarad rwtsh. Os ych chi'n dweud wrthyn nhw am bechod, maen nhw'n mynd I bechu. Maen nhw'n mynd I ddeheu am fwy. I chi di roed y wybodaeth yn ei pen nhw. Wel, dyna I chi syniad fe driau hynny. Nawr wrth gwrs, mae yna elfen o addysg o werth ac am beryglon. Ond I ni wedi colli di ar lot o bethau.
I ni'n boddi pobl ac gyda'r holl wybodaeth yma. Ac yn dweud wrthyn nhw'n bethau doeddwn ni erioed wedi clywed amdanyn nhw. Ond y mae cymdeithas yn meddwl y fwyaf o addysg gewn ni. Gorau gyd fyddwn ni. Fydd cymdeithas lot yn well pan fydd pobl yn gwybod ac yn gallu darllen ac yn gwybod eu hanes, gwybod eu gwyddoniaeth. Y broblem yw credant hyn ar sail ei diffyg dealltwriaeth o natur bechadurus dyn. Credant y mwyaf y mae dyn yn ei wybod, mae gwell y bydd, y mwyaf y gwybu cymdeithas, y bydd problemau cymdeithas yn lleihau. Onid yw'r byd yn credu hynna. Dyna chi ddatganiad twp yn ei hun. Y gwybodision yn dweud yr hyn sydd yn datgan ei twptra. Llai ddim dychmygu beth. Mae'r gwybodision yn dweud wrthoch chi, y mwyaf chi'n gwybod, y gwell byddwch chi. Dyna chi ddatganiad twp. Dwi'n ni ddim wedi gweld unrhyw brawf bod hynny'n wir. Yr unig beth ni'n gweld yn hanes y byd ac yn y dydd presennol yw bod cymdeithas ar ei gliniau. Mae yn y gwter. Gallwch chi ddim dysgmygu cymdeithas yn waith nag yw i. Ac eto, mae mwy o addysg gyda ni heddi na buodd erioed. Yr hyn mae yn ei ddweud yn dangos bod ei gwybodaeth yn anigonol. Ond nid dyna beth ni'n gweld. Mae gwybodaeth dyn yn anigonol. Rhestrwch unrhyw fath o wybodaeth deiarol a gofynnwch y cwestiwn. Meddyliwch chi am unrhyw fath o wybodaeth y ddeiar yma, y byd yma. Unrhyw fath, sy'n os gen i beth yw e. A rhestrwch rheini a gofynnwch y cwestiwn yma. A yw o werth I fy rhwystro I rhag hunanoldeb a phechodau'r cnawd? Odi o unrhyw werth I fi? Beth bynnag dwi wedi ddysgu yn yr ysgol, beth bynnag dwi wedi ddysgu yn y coleg, beth bynnag dwi wedi ddysgu trwy cylchgronau diri y byd yma, llawn gwybodaeth, llawn ffeithiau, a yw o unrhyw werth I fi, I fy rhwystro I rhag fod yn hunanol, ac I fy rhwystro I rhag gwneud pechodau'r cnawd. Pa wahaniaeth ydyw wrth I mi wynebu bywyd a marwolaeth os ydw I yn gwybod am egwyddor Archimedes? Chi roed I clywed am Archimedes? Na'r unig ddyfyniad gwyddonol dwi yn ei gwybod. Dwi ddim yn mynd I ddyfynu hi nawr achos mae'n Saesneg. A rhag ofn I fi cael yn anghywir. O'n i'n licio ffiseg o gwbl. Oedd e'n bwnc bach diflas. Dwi ddim yn gwybod, mae'n fy ofalus fan hyn, pam sydd rhaid I ni orfodi plant I wneud e'n tygau. Dwi ddim yn gwybod, gadewch nhw dysgu rhywbeth arall sydd o fwy o werth iddyn nhw na hynny. Ond ta beth, mae'r ffiseg dysgysu, dwi ddim yn cofio dim ohono fe, a dwi'n 51 nawr, a dwi ddim yn ymwybodol fy mod I wedi gorfod defnyddio fe unwaith yn ystod fy mywyd I. Ond falle bod yna'n adlewyrchiad gwael arna fi. Ond mae Archimedes, dwi'n cofio hwn. Oedd e'n werth, achos beth yw e pan ych chi'n camu mewn i'r bath. Pan mae'r dŵr yn codi, dyna beth mae'n dweud, chi fydd sylweddol oedd ni'n gwybod na, a mae'n enwog, allan ni wedi dweud wrthyn chi, pan mae person yn mynd i'r bath, mae'r dŵr yn codi, ac mae yna egwyddor ffisegol, mathemategol, sydd wedi cael ei ddatgan gan Archimedes. Mae'n werth I rywun. Mae'n help ar gyfer tygau ffiseg. Mae'n help falle ar gyfer rhai gwyddonwyr sydd yn gorfod cynhyrchu cwch neu llong, neu beth bynnag, dwi ddim yn gwybod. Ond faint o werth yw e go iawn. A oes ots os ych chi'n gwybod egwyddor Archimedes. Fydd e ddim oedd nhw werth ar gyfer taith bywyd I fi. Allai ddweud nath chi nawr, dwi'n mynd I bod o unrhyw werth I fi. Be ddysgus I yn y werth ffiseg nawr, dwi'n mynd I bod lot o werth I fi yn taith bywyd a'r beth sydd yn fy ngwneud I yn berson. Doedd ddim wedi helpu fi rhwystro rhag dilyn pethau'r byd yma. Doedd o ddim lot o werth I fi pan o temptasiynau fi bechu. Doedd Archimedes yn mynd I helpu fi I beidio mynd lawr llwybr y byd. Doedd o ddim o unrhyw werth I fi. Ac allai ddweud hyn wrthoch chi, pe tawn ni ar wely angau, dydw I ddim yn mynd I ddyfynu Archimedes I chi. Doedd ddim yn mynd I fe helpu fi ar wely angau o gwbl. Pa ots os fedrwch chi egluro rhyw ddirgelion mathemategol neu esbonio'r hyn sydd yn digwydd yn y corff, bod chi yn arbenigwr mewn bywydeg, ac I chi'n gwybod yn union sut mae'r corff yn gweithio. Pa werth yw hwnna ar wely angau? Ac eto I gyd, dyna beth mae dyn yn rhoi ei holl ymdrechion ar gael yw gwybodaeth, gwybodaeth, gwybodaeth. Addysg, addysg,
addysg, fel petai yn ateb I bopeth. Dwi ddim yn ateb I fawr o ddim. Mae'n eich I chydig bach yn fwy clyfar, efallai bod yn helpu gwyddonwyr I ddyfeisio rhyw ffôn symudol sydd yn gallu mynd o dan y dŵr am 50 metr, neu beth bynnag yw nawr maen nhw'n gallu wneud. Ond dyna gyd, dwi ddim yn mynd I helpu chi ar unrhyw argyfwng bywyd. O, sawl gwyddonydd a'i holl wybodaeth sydd wedi gwneud penderfyniadau anghywir mewn bywyd oherwydd ei natur pechadurus. Rhestrwch I wyddonwyr I ni, y rhai clyfar yma sydd yn gwybod yr holl bethau yma, ac eto gyd edrychwch ar eu bywydau nhw, ac mi fydden nhw'n llawn pechod, llawn hunanoldeb, ac wedi dilyn llwybrau na ddylsyn nhw. Doedd eu gwybodaeth nhw ddim o unrhyw werth iddyn nhw. Sawl gwleidydd sydd wedi bod yn arweinyddion gwledydd mawr y byd, sydd wedi cael ei dal yn byw bywydau sydd yn llawn anfoesoldeb ac hunanoldeb ac hyd yn oed wedi twyllo yn ariannol, ac eto I gyd dyma'r pobl fwyaf galluog a mwyaf pwerus y byd. Sawl hanesydd ei holl gwybodaeth o'r gorffennol, sydd wedi torri'r gyfraith, sydd wedi godi nebu, sydd wedi bod yn hunanol. Ac eto gyd, maen nhw wedi darllen I llyfrau hanes I gyd. Ac maen nhw wedi darllen am tristwch bywydau pechadurus. Ac dydyn nhw ddim wedi dysgu'r wers. Sawl seryddwr galluog sydd yn gwybod am holl blanedau'r gofod ac yn deall sut I anfon roced i'r lleod ac eto I gyd yn dal I golli tymer, yn dal I dristau pan nad yw yn cael ei ffordd ei hun. Doedd ddim lot o werth I chi nag yw. Os ych chi'n gallu anfon roced i'r llead, ac eto I gyd dal I golli tymer, a dal I fod hi'n hunanol, dydy'r wybodaeth na ddim o werth I chi o gwbl. Chi'n bod petai yn bosib berchen ar holl wybodaeth y byd I gyd, a petai chi'n gallu cael eich disgrifio fel un o ddoethion mwyaf byd erioed, I ba bwrpas. I ba bwrpas yw e? Yn Marc 8:36, canys pa lesad I ddyn, os ennill yr holl fyd a cholli ei enaid ei hun. Pa werth yw e? Pa werth yw os ych chi'n gwybod yr holl wybodaeth y byd I gyd, ac eto I gyd yn colli eich enaid. Doedd ddim o unrhyw werth. Dyna chi wybodaeth anigonol. Ond dyna be mae pawb yn ymdrechu a'i holl nerth I cael gafel arno yw wybodaeth anigonol. Wel, gadewch I ni symud ymlaen. Beth yw'r wybodaeth ardderchog yma? Ie, yn ddiamau, yr wyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd beth? Arddechowgrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. O, mae e'n fwy na'r holl fyd, mwyn yr hwn ymcolledwyd ym mhob peth, ac yr wyf yn ei cyfrif yn dom fel yr enillwyf Grist. O, mae'r wybodaeth yma yn fwy na'r holl fyd, yw'r wybodaeth yma o Iesu Grist yma I chi, y wybodaeth bwysica na'r unrhyw beth oedd Paul yn gallu meddwl amdano, yw'r wybodaeth am Iesu Grist. Ac yr oedd Paul yn gwybod digon. Yn ôl pob sôn, o'n nhw'n galw Paul yn un o'r pobl fwyaf clyfar a fiodd ar y ddaear. Ac eto gyd mae'n dweud mai di-werth yw'r cyfan o gymharu ar wybodaeth ardderchog yma o Iesu Grist. Does dim gwybodaeth fwy pwysig. Does dim byd gwell. Does dim byd mwy pwysig a hanfodol na'r wybodaeth hon. Fe drodd Paul ei gefn ar yr hyn a bwysodd arno ynghynt. O, cyn dod yn Gristion, fe bwysodd ar wybodaeth y byd a oedd mor anigonol, ond nawr gwel gwacter y cyfan, mae diwerth y doedd. Chi'n gwybod beth oedd wedi disgrifio oedd yn ddiwerth? Gwrandewch ar y geiriau yma. Mae'n restr anhygol. Dyma beth oedd Paul yn ei gyfrif yn ddiwerth. Adnod 4. Ac bod gennyf achos I ymddiried yn y cnawd, os yw neb arall yn tybied y gall ymddiried yn y cnawd, mae fi yn fwy. Wedi enweidi arnaf yr 8fed dydd o genedl Israel, o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o'r Hebreaid, yn ôl y ddeddf yn Phariseaid, yn ôl sel yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sydd yn y ddeddf yn ddi ar gyhoedd. Eithir y pethau oedd elw I mi, y rhai hynny a gyfrifais I yn golled mwyn Crist. O, dyna I chi restr. Oedd ganddo fe bopeth.
Oedd ganddo fe'r enedigaeth hyd yn oed, bleg y man geni, y fagwraeth. Gafodd e'r fagwraeth fwyaf crefyddol allwch chi wedi cael. Gafodd e'r addysg gorau gallai fe wedi cael. Gafodd e'r wybodaeth gorau gallai fe wedi cael. Yr oedd e'n gwybod y cyfan. Roedd ei fywyd e mor dda. Yr oedd e'n gallu argyhoedd datgan i bawb. Yn ôl y ddeddf, yr wy fi yn ddi argyhoedd. Doedd neb yn gallu pwyntio bys atyn nhw. Fydden ni ddim yn gallu neud na. Betawn ni mynd ar goed nawr yn dweud fy mod i fel plentyn yn ddi argyhoedd. Yn ôl y ddeddf, fy mod i wedi byw mor dda nad oes neb yn gallu pwyntio bys atau. Allen i'ch sicrhau chi bydda yna e-byst yn dod mewn. Mi fydda fe ar y radio, mi fydda ar y teledu, mi fydda ar esbyreg, mi fydda ar bopeth fydd yn dweud, o na, ni'n nabod lot o bobl fydda'n dweud yn wahanol. Fedra ni ddim dweud hynny, achos mi yna gormod o bobl oedd yn nabod fi. Ond oedd Paul yn gallu. Mor dda oedd e. Mor grefyddol, mor wybodus. A beth ddwedodd e? Mae'r holl wybodaeth na, mae'r holl brofiadau na yn ddiwerth. Dim o unrhyw werth ym myd tragwyddol ac ysbrydol. Nid oedd yn pwyso ar ei weithredoedd hyd yn oed fel Cristion. Pam yn dweud pob peth? Cyfrif pob peth yn golled. Be mae pob peth yn golygu? Mae e wedi troi cefn ar bopeth a wnaeth e cyn dod yn Gristion, ond hefyd mae e dal i deimlo hyn ar ôl dod yn Gristion. Doedd e ddim yn pwyso ar unrhyw beth yr oedd e wedi wneud ar ôl yr hyn oll a gyflawnodd. Nid oedd dim ohono yn werth gosod ei ymddiriedau yno. Doedd Paul ddim yn ymddiried yn pwy oedd e ar ôl credu. Yr oedd yn dweud, dwi'n cyfri pob peth. Un peth ac un peth yn unig oedd o werth i Paul, Arddechowgrwydd gwybodaeth Crist Iesu ei arglwydd. Dyna i chi wybodaeth sydd yn dysgu chi sut i fyw. Dyw Archimedes ddim lot o werth i fi sut i fyw. Falle bydd yn rhwystro dŵr rhag mynd dros ochr y bath efallai, ond dyna i gyd. Dyna i gyd, mae o'n werth rhywbeth. Does dim eisiau fi sychu'r llawr ar ôl i'r dŵr fynd dros yr ochr. Dyna'r werth. Felly mi rhaid fi dalu'r pobl y sair i ddod i newid y llawr achos bod wedi glychu. Na'r werth, ond dyw e ddim o unrhyw werth arall i fi. Ond mae'r wybodaeth yma, yr Arddechowgrwydd wybodaeth, Crist Iesu fy arglwydd. Dyma i chi'r wybodaeth pwysica yn yr holl byd, achos mae'r wybodaeth yma yn fy nysgu fi sut i fyw ac hefyd yn dysgu ni sut i farw. Mae'r profiad o Grist yn eich nerthu i fyw ac yn eich paratoi i farw. Mae gwybod am Iesu Grist yn cynnwys hefyd ei adnabod e. Ni'n gweld yn adnod 9 ac ymceir ynddo ef. Adnod 10, fel yr adnabyddwyf ef. Dyna i chi'r wybodaeth yma. Mae'r wybodaeth yma, fel beth chi'n rhoi sawl elfen iddo fe. Mae gwybod amdano yn eich pen, mae gwybod amdano yn eich calon, ymceir ynddo bod yna undod yna, adnabyddwy fe, bod chi'n adnabod Crist, gwybod amdano, bod yng Nghrist Iesu yn adnabod e fel gwaredwr. Dyna sydd bwysig. Dyna sydd yn holl bwysig. Does dim i gymharu â hwn. Os ydych chi am dreulio amser yn ymchwilio i rhywbeth, wel dyma fe. Dyma'r pwnc, dyma'r wybodaeth. Wybodaeth om Iesu Grist. Does dim byd fwy pwysig. Fi rhai ohonoch chi yn agosau at tygau. Yna lefel A eraill ohonoch chi. Rhai ohonoch chi'n camu mewn i'r coleg. Gallai ddweud o hyn wrthoch chi nawr. Mae'r hyn i chi'n mynd i ddysgu, mynd i fod yn weddol berthnasol am ychydig bach iawn o'ch amser chi. Ond di werth fydd y mwyafrif ohono fe yn y darlun llawnach. Achos y wybodaeth bwysica gallwch chi gael yw'r wybodaeth ardderchog yma am Iesu Grist. Am ei berson. Ydych chi'n gwybod am ei berson? Mae mab Duw ydyw. Am y ffaith iddo ddod yn ifydd lawr o'r nef i bwrpas pam. Ydych chi'n gwybod y ffeithiau yma? Pam dath Iesu Grist lawr o'r nef i'r ddeiar? Dath ei bwrpas. Fe dath ei achub dyn i faddau pechodau. Dim ond un ffordd gallai wneud hyn, trwy fyw yn berffaith a bodloni gofynion y tad, a thrwy fynd i'r groes mwyn cymryd y gosb arno ef ei hun yn ein lle ni. Dyna chi wybodaeth bwysig. Mae'r wybodaeth yna'n holl bwysig. Oeddech chi'n gwybod hyn?
Ond gai ofyn hyn, a yw y wybodaeth wedi cymryd gafael ohonoch chi? Falle bod rhaid o'ch chi'n gwybod y wybodaeth yn eich pen. A ydych chi yng Nghryst yn ei adnabod yn cymdeithasu ag fel Paul, a ydych chi wedi gweld eich pechod, a ydych chi'n gallu dweud gynt yr oeddwn ddall, ond nawr gallaf weld, gynt doeddwn ni ddim yn deall, ond nawr ydw i'n deall. Oes ganddoch chi wybodaeth o'i waith o'i swyddogaeth o'r hyn a wnaeth trostoch chi iddo dalu'r pris yn llawn am eich gwaredigedd chi. A oes gwybodaeth gwell na gwybod fod yr Iesu wedi maddau eich holl bechodau. Does dim byd gwell nag oes? Does dim byd gwell na gwybod y ffeithiau yma fod Iesu Crist wedi maddau fy mhechodau. Dyma'r cymwysterau sydd ei hangen arnom wrth wynebu'n creawdwr, ein bod yn gwybod am brofiad o Iesu. Cymaint oedd gwerth y wybodaeth yma, fe drodd Paul ei gefn ar bopeth arall. Mae e hyd yn oed yn mynd i'r eithafon o ddweud fe wel y cyfan yn ddiwerth. Mae e hyd yn oed yn ei galw e megis dom. Dyna i chi ddweud, sbwriel diwerth. Gwastraff. Gwastraff amser. Gwastraff! Mae e hyd yn oed yn rwystyr. Mae'n swnio'n rhyfedd yn diwedd. Pethau da. Y rhestr da na oedd yn dweud oedd yn gryfyddol, oedd yn helpu pobl eraill. Beth am mynd i'r capel, am mynd i'r ysgol Sul. Dwi wedi dysgu yn yr ysgol Sul am blynyddoedd. Dwi wedi dysgu'r adnodau, dwi'n gwybod ar y mynau. Ac mae Paul yn dweud, diwerth yw'r cyfan. Mae'r ffaith bod chi wedi dod i capel trwy'ch bywyd yn ôl Paul fel dom, gwastraff. Rhyfedd, beth mae'n olygu oedd hynny? Fod mynychu capel, helpu eraill. Be mae'n golygu yw mae'r hyn oll, os ydych chi'n dibynnu arnynt, yna maent yn rwystyr. Os ydych chi yn credu y cewch chi fynedfa i'r nefoedd oherwydd y pethau da hynny, yna mae e'n dweud rhaid i chi droi cefn arnynt, gwybodaeth anigonol, dyw e ddim o werth, mae e'n ddiwerth, mae e'n megis dom. Rhaid i ni droi cefn ar bopeth, peidio pwyso ymddiried mewn unrhyw beth arall ond pwy, ond yr arglwydd Iesu Grist, sydd wedi gwneud y cyfan, wedi byw y bywyd perffaith i fi, mae wedi cymryd y gosb ar y groes yn fy lle fi, mae wedi fy ngwahodd i ddod a droed y groes ac i mi osod fy maich o fy mhechodau arno ac mae e'n i gymryd a'i hoelio i'r groes ac fydd ei waed yn llifo ac yn golchi fy holl bechodau i ffwrdd. Dyna yw'r wybodaeth ardderchog yma. Dyma ar yr un i ni'n pwyso arno. Dyna'r un yr oedd Paul yn pwyso arno. Ac yn ymddiried yn llwyr yn yr Iesu. Ac yn troi gefn ar bopeth arall. Ydych chi wedi cael y fath olwg ar yr Iesu? Y fath o lygfa o'r Iesu? Yn y llyfrau carolau mae fy nhad wedi cyfansoddi carol i ni. Pryd yn dys ychydig cyn i ni gynhyrchu neu'r llyfryn bach carolau. Ac fe gafon ni fe mewn pryd i roed mewn i'r llyfr carolau. Ces olwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw. Gweld dyn yn ei drieni heb obaith am gael byw. Cyrhaeddodd cynllun diwdod mewn plentyn yn ei gryd. Angylion mewn mawr syndod. Gweld gobaith nawr un byd. Ac yna diwedd pennill arall fe ddaeth i roi goleuni i ni mewn cyflwr trist o ryfedd fan tosturi clodforwch Iesu Grist, nid Archimedes. Oes pwrpas clodfori'r holl bobl yma? Lle chi'r rhestru damcaniaethau yma i gwyddonwyr wedi ddarganfod ac maen nhw o werth i ni, mae'n helpu ni wybod pan ych chi'n gollwng pel bod disgyrchiant yn tynnu'r bel lawr. Diolch yn fawr, byddwn ni wedi dysgu hwnna rhyw pryd o beth, ond mae'n help o rhywun wedi gweithio fy mas. Ac mae o werth i ma gwybodaeth o gallu fod o werth bach i ni, ond y wybodaeth mwyaf yw'r arglwydd Iesu Grist, dyna sy'n bwysig. Pam fe ddaeth i roi goleuni,
Dyna i chi goleuni. Be mae'r goleuni yn rhoi? Mae'n agor eich llygaid i weld eich pechod ac i weld eich heiddiannau ac i ddangos i chi beth nath Iesu Grist wneud. Fe ddaeth i roi goleuni i ni mewn cyflwr trist o ryfedd fan tosturi. Clodforwch Iesu Grist. O, peidiwch i da chi a chlodfori unrhyw un arall. Ac i orffen yn sydyn y wybodaeth achubol. O, Ioan 17:3, grandewch ar hwn. A hyn yw'r bywyd tragwyddo. Iddynt dy adnabod di yr unig wir Dduw a'r hwn a anfonais ti, Iesu Grist. Chi'n bod, does dim eisiau bron iawn pregethwr i ddweud nag eisiau rhaid i wneud i'w darllen yr adnodau. Hyd yn oed yr hen Gymraeg, mae'n ardderchog, gallwch chi ddim cael cyfieithiad gwell. Mae'n amlwg, a na i ddarllen eto, mae mor blwmp a fflaen, a sut yn y byd mae pregethwyr ein gwlad ni ddim yn gallu deall hwn. Pwy a wyr, mae'n brawf i chi o ddallineb ysbrydol. Gwrandewch ar hwn. A hyn yw'r bywyd tragwyddo. So, mae'n dweud wrth ni, dyma yw bywyd tragwyddo. Iddynt dy adnabod di yr unig wir Dduw a yr hwn anfonais ti, Iesu Grist. Dyna yw'r peth pwysica. Dyna i chi'r wybodaeth holl bwysig. Dywed gair Duw yn eglur, dyma yw bywyd tragwyddol, dyma'r ffordd i'r nefoedd, dyma y ffordd at heddwch a Duw, dyma sut gellir cael sicrwydd, cadwedigaeth, dyma sut gellir cael achubiaeth, y wybodaeth achubol, trwy wybod am, trwy adnabod Iesu Grist. So ydych chi eisiau gwybod atebion bywyd, sut i fyw a sut i farw. Yna dysgwch y wybodaeth yma am Iesu Grist ac adnabyddwch Iesu Grist. Gweddiwch y byddwch chi'n cael y profiad o wybod ac o adnabod ac o gael cymdeithas â hwn. O, mae'r gwrthwyneb yn erchyll. Y gwrthwyneb i hyn yw yr rhai nad ydynt yn adnabod Crist. Nad ydynt wedi profi ohonna, ac mae yna rhai yma, ac efallai bydd yna rhai sy'n gwrando, sydd ddim wedi profi o Iesu Grist, sydd ddim yn adnabod, falle'n gwybod digon yn ei pen, ond methu dweud bod nhw'n adnabod Iesu Grist. Rhai sydd yn ei wrthwynebu yn ffyrnig fel Paul. Ond eraill sydd yn ei wrthwynebu drwy esgelistod a difaterwch. Chi'n gwybod pa un sydd weitha? Rhai fel Paul sydd yn mynd o gwmpas yn neud niwed i'r eglwys ac sydd yn gwrthwynebu'r efengil felly, neu yr rhai sydd yn gwrthwynebu drwy esgelistod a difaterwch. Rhai crefyddol sydd yn gwybod y ffeithiau arwynebol ohono, ond nad ydynt yn ei adnabod, nad ydynt yn mwynhau cymdeithas ag ef. Wel, dyma chi ddisgrifiad o'r fath rai yn Galatiau 3:10. Canis cynifer ag y sydd o weithredoedd y ddeddf dan felltith y maint. Mae'r rheini sydd wedi torri cyfraith Duw dan felltith y mae melltith Duw, digofaint Duw arnynt. Efesiau 2:12 ac 13, grandewch ar hwn. Eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist, os na rai fan hyn sydd heb Grist, oes. Eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel ac yn estroniaid oddi wrth amodau'r addewid, heb obaith gennych ac heb Dduw yn y byd. Wel, dyna i chi adnod, dyna i chi ddisgrifiad, heb Grist wedi eich dieithrio, estroniaid, heb obaith, heb Dduw. Hwna i gyd mewn un adnod. Disgrifiad o chi sydd heb Grist. Eich bod chi yn ddieithriaid, heb obaith. A dych chi'n un o'r rheini, wel, gwrandewch ar adnod 13. Eithir, yr awr hon yng Nghrist Iesu chwychwi y rhai oeddent gynt ymhell, a wneithbwyd yn agos sut trwy waed Crist. Dyna i chi galondid. Dyma i chi beth gafodd Paul y profiad yna. Ar un adeg, ar y ffordd i Ddamascus mewn eiliad, yr oedd yn llawn casineb yn barod i ladd Cristnogion. Ond mewn eiliad,
fe ddath goleini yr efengil ar ei enaid. O, fe welodd ei bechod, fe welodd pwy oedd Iesu Grist. Roedd yn bell o Grist, ond yna gwneithbwyd yn agos mewn eiliad. Fe ddath y goleini, fe ddath Duw, fe ddath Crist, fe ddath yr ysbryd ar waith ac agor ei llygedau. Ac mor bell yr oedd e, mewn eiliad fe wneithbwyd yn agos. A sut digwyddodd hynny? A wneithbwyd yn agos trwy waed Crist, y cyfan trwy Grist trwy ei waed. Dyna'r unig ffordd. Rhaid oedd i Grist farw, rhaid oedd iddo dywall ei waed, rhaid oedd iddo gymryd y cosb yn ein lle. Amhosibl byddai ni dalu'r fath bris. O, roedd y ddyled yn rhy fawr. A dyna wnaeth Crist yn ei lle. Nid oedd Paul yn pwyso ar ddim ohono ei hun. Dim o'i gyfiawnder ei hun. Dyna be mae'n dweud. Dydw i ddim yn pwyso ar fy ngweithredoedd i fy hun, ar fy ngwybodaeth i, ar fy nghefndir i, ar fy magwraeth i, ar unrhyw beth. Mae'n cyfri fel dom. Ond fe bwysodd yn llwyr ac yn unig ar Grist. Dyna oedd ei unig obaith. Dyna yw'r unig ffordd. Yn ôl gair Duw, nid oes ffordd arall. Does dim byd fwy pwysig. Ie, yn ddiamau. Yr wyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd ardderchowgrwydd gwybodaeth Crist Iesu farglwydd, mwyn yr hwn ymcolledwyd ym mhob peth, ac yr wyf yn ei cyfrif yn dom, fel yr enillwyf Grist, ac ceir ynddo ef, heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond sylwch ar hwn, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist. Dyna sut i ni'n ei gael e. Crist sydd yn gwneud y cyfan, ond wrth i ni ddod at droed y groes, beth sydd yn digwydd? Wrth ddod, yr ysbryd sydd yn peri bod chi'n dod? Yn dod yn llwythog ac yn flinderog ac yn eog, ac yn gweld gwacter yr holl wybodaeth o'ch chi'n pwyso arno'n gynt, ac ych chi'n dod yn waglaw ac yn dod at droed y groes. A beth sy'n digwydd? Mae'r ysbryd yn rhoi rhodd i chi o ffydd. Ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd, mae'n rhoi y ffydd i chi ymddiried yn Iesu. Ac ych chi'n gweld bod ei gyfiawnder ef yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Dyna chi'r wybodaeth, fel yr adnabyddwyf ef. Dyna'r peth pwysig. Fel yr adnabyddwyf ef. Ydych chi yn adnabod Crist? Ydych chi wedi dod ato, yn llwythog, yn eog? Ydych chi wedi galw arno? Wel, os nad ydych chi dewch ato tra bod cyfle. Chos dydyn ni ddim yn gwybod os bydd cyfle arall. Ond yn ras ac yn rhigared Duw ac yn ei sofraniaeth, mae e wedi rhoi un cyfle arall i chi. Ac ein gweddi yw, y bydd na ryw rai efallai fel Paul ar y ffordd i Ddamascus. Ar ei ffordd, sa'n gwybod beth yw enwau'r clybiau yma. Taiga yw un ohonyn nhw. Chybod pam dwi'n gwybod am hwnna? Dwi'n ei weld e pan dwi'n mynd i barcio'r car. Falle bydden nhw'n mynd ar y ffordd i Taiga. Y llefydd yma o anfoesoldeb a meddwdod. Ond ar y ffordd, mae yna rhai'n does, ni'n nabod rhai, yn y dawnsfeydd yma, bod presenoldeb Duw yn dod â eogrwydd o fryntnu'r lle, a bod eogrwydd yn dod ac i bod nhw'n edifarhau yn y fan ar lle ac yn rhedeg am ei bywyd oddi yno. Wel, dyna yw ein gweddi ni fel Paul ar y ffordd i Bale bynnag. Chyfo fi'n rai ar ei ffordd i Damascus, ar y ffordd i Gapel, lle nad yw'r efengil yn cael ei ffrygethu. Fi'n rai heddi? Ar y ffordd i Damascus efallai, yn casau'r ffydd efengyled, y bobl eithafol yna. Ond dwi yn gapelwr Cymraeg, ar y ffordd i'r capel, a fy ngweithredoedd da. Rhywbeth tebyg i Paul yw hwnna, ar y ffordd i Damascus, dwi eisiau gwneud pob niwed i'r efengylwyr yna, dwi ddim eisiau credu'r pethau yna, mae hwnna'n eithafol. Ond chi'n gwybod beth, hyd yn oed rheini, ar y ffordd i'r capel, fe all Duw ddod ac mewn eiliad agor i llygaid nhw i weld bod yr holl wybodaeth yna'n ddiwerth. Ac mae'r peth pwysica yw'r wybodaeth ardderchowgrwydd gwybodaeth. Crist Iesu farglwydd, a'r pwysles i orffen yw'r gair bach fy. Ardderchowgrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Felly, a yw'r arglwydd yn arglwydd i chi? Wel, ein gweddi ni yw hyn. Y bydd e cyn diwedd yr oedfa, cyn diwedd y dydd,
bydd e wedi dod ac wedi dangos ei oleuni i chi, ac bydd eich llygaid yn cael ei hagor, ac byddwch chi'n pwyso'n llwyr arno ac arno yn unig. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y wybodaeth yma, ac yn diolch i ti mai nid trwy ein ymdrechion ni wedi cael gafel ar y wybodaeth, ond trwy nerth yr ysbryd glân. Ac i ni yn gweddio, Dduw, bydd ysbryd i ar waith, yn dod ac yn dangos i bobl ffolineb ei gwybodaeth daearol, ac yn dod i ddangos iddynt mae'r wybodaeth ardderchog yw'r wybodaeth am Crist Iesu ein harglwydd. Tywys pobl ata ti ac at droed y groes. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac haeddiannau ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu rhif 240. O gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth sef pechod dan droi. 240 gen i sefyll i'w chanu. nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.